Tere tulemast Väike-Maarja 7 maja teatri õhtule. Ja Väike-Maarja 7 maja näitetrupp esitab teile etenduse homoerectuse naiste vahetamine. Lavastajaks on Erik Ruus. Etendus on kahevaatusega. Vaheajal on võimalik külastada koobikut ja loomulikult vaadata ka meie kunsti ringi näitust. Aga igal juhul ilusat ja toredat teatrielamust teile. Sellepärast magatikid ära. Oi, lõpuks märtasid sina ka emaneb juba ammu.
tähelepanelik on see sinu ema. Kuule, aga isa ütles, et... Oleks võinud parem vaita, tead, minu raha eest. Kuule, mina ikki idioot, et tõustu sinna meie juurde võtta. Kuule, Pošerko, sa oled ikka muutunud täiesti selle ostetud kirjastel kitsikum Donaldi sarnaseks. Pole vaada. Asjata. Sest viietud ümber. Ei mõtlegi. Ja kuidas on riietud? Tubras! Seda ma jäädas riiali andeks. Riietud ümber või? Ei! Marsa tuurafilee lõika ise lahti. Muidu kuivab ära. Lõikame, Riina Marko, no kõik lõikame ise lahti. Kas Nikolai ja Koronits on valmis? Jaa, ei, kuidas seda kuidagi lipsu välja. Ei, Mari, ei lähe mitte kuhugi. Maria, ole vait! Iira, kas ma vaidan selle teist lipsu? Kikki lipsu? Jätta! Sa ei ole miljonär ega kelner! Lõhnad järgi tuleb pidu. Tütar, miks sa põsku kinni hoiad? Ei, tal ammas varuta. Vaata ette, hammas pole see, teist korda ei kasva. Rahast mõttisite palju või? Kolm paari. Miks nii nõrga? Mäleta tema, kuidas meie pidutsisime Potsdamis. Oi, inimest vajab 40. Teil on komandöri korpus, kus lahingus on raadel. Kindlus ajas taga jalgadel. Mis kindlus? Kas Maša pole sulle rääkinud? Ei. Tõeline kindlus, kodis piilis. Alle lasime meie ülevanama staabi üle. Poiss, mees, peolõvi. Šampanjat tõi ainult taamide kingades. Maška oli siis veel päris plikakene. Tema varastus Maša ette ühele kõlvele. Lubage mu noorda oma kingake. Hea mees oli. Tõi ennast põhja. Mäletan Maša. No ja. Ja kus ta nüüd on see otsta? Kui tarvis, võtame jälle ära. Sina oled jah, kui tukia. Mitte parem, kuidas ilm on. Tuuline. Käisin rõdul, kolm number kolme jaoks täpselt paras. Põhja külm on. Lubad lund. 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 Säed sulle esimest maid. Mis arvad ema, kui jääksime koju ja pidutseksime koos nootega? Kuulge muidugi ei rääga. Aga ei korda, sulle me ju leppisime kokku. Ema, teeb ennast valmis, hakkame minema. Mina tulen teiega. Kuidas siis meiega? Teile tulevad ju külalised. Ma näete, Riina Markona, ma ju rääkisin. Tõesti, tõesti. Lähe, Maria, kuhu? Riideid vahetama. Millal te tagasi jõuad? Aigel üheks on kohal nagu rauda aeg. Tulge. Tulge. Tulge hiljem. Just nii, hiljem. Astume emaga tagasi oma paadest läbi. Limpame nii vanakiste kombel natuke. Igal juhul räägime, kas või tipsu sõnu oskad teha? Oskan. No näed, ja mina ei õppinud ära. Tead, elu on vormis möödunud. Lähme vaid. Jesus, move, just be
täpselt temas. Naudingut ees tulebki maksta. Tõesti, tõesti. Sain nendiga kokkuleppel, et sõidavad minu vanemad juurde, ööbivad seal, aga hommikul toovad Timka nende juurest ära. Ja mina annan talle näha teie. Aga ta ei tule, ta ei pühade lõpuni sinna. Miks siis? Ta hakkas seal üks tüdruk. Mis tüdruk? Vastas mõnest. Selles sarast või? Kus sa tead? Kaamli käest kuulsin. Jah, aga sa olete teie. Ma ju selgitasin, jah. Uus katusemaja. Akendiga Moskva jõe pool. Aadress ei ole ka. No, siis on hästi, kui te leiate. Üks paar on eksinud vast ei jõua. Oletame, et ma olen nõus. Ainult oletame. Mis ma saan sellest? Kuidas mis? Tugeva perekonna ja armastava mehe? Ei, no seda on ilmi, aga peale selle. Jah, ma ei saa aru. Jälle kasutas. Jah, pügatud naaritsast. Idiooti, milleks on vaja naaritsat pügata? Ole sinu asi. Kule, miks sinu kasutad kogu aeg ära varsad? Kule, see võib küll iga ühega juhtuda. Sinu laadi ju ka tšiip ära. Mul pole praegu vaba raha. Aue mersu ja su raha oli. Auto on mehele sama, mis naisele pesu. Muide, mis värgi pesu sa panid? Musta. Sinu oma jääb ära. Super signaalisi, kärgeski seda. Et, kuule, kuidas nüüd selle kasuka kõikogi jääb? No, saan teha see ühele poole. Kodust on hegemoonid, investeeringud hakkavad jooksma. Saad oma pügatud naarid, tõesti, tõesti. Arnu! Et ma edaspidi ainult palgast elaks. No, olgu teistmoodi meie perekonda pärast ei saa, no ma olen nõus. Ai, tubli, maska! Sa isegi ei kujuta ette, kuidas meie suhe nüüd paranema hakkab. Naerata see mulle sugugi nii hirmus. Oota nüüd. Mis veel? Oota nüüd. Süüda kui paranema. Sina ei ole kättemaksu juhuline. No aga naerata, kaltsi, meile tulevad ju külalised. Leidsite meid kergesti? Jah. Minu nimi on Sergei, minu naine Valeria. Võib ka lihtsalt Veera. Igor. Maša, aga võib ka lihtsalt Maria. Mul on teil vastu korter. Jaa, siin on kaks magamistuba, kolm vannituba. No, tegelikult tahtsime teha kolm magamistuba, aga välja tahtsid ta vanemad meie juba selleks, et enda tuba on seal. Jaa, ja siis on meil seal veis võõraste tuba ja seal taga on laste tuba. Meil on lapsed. Jaa, poeg, aga teil ei meil ei ole lapsed. Ei, lapsi meil ei ole. Aga kus teie poiss on? Ei, ta on minu vanemad juures maamajas. Ja siis on meil veel diivani tuba ja siis on meil solaarium ja viljani tuba. Kes see tuba kõike koris? Mina emaga. Ma räägin mehele, et tuleb võtta koduabiline. Ja mina ütlen, parim moodus muuta naine lugardiks on võtta koduabiline. Käid nende tööd ka? Ei, mul jagub siin tööd. Iga veel on. Ma vaatan see peale. Tõeks. Ja meeline teile kõige rohkem meil. Armastuse halastatud näite. Korralik see. Kuulge, mis te arvate, kas see monolist hakkab tiibu? Ma ei usu, ma arvan, et nad lõpuks asutuvad vendade. Aga kellega te ennast identifikseerite? Gloria või Jusuruul? Jäta järele, Leera. Me ei tulnud selleks siia. Minu naine on psühhokulturoloog ja ta kirjutab doktorile virtuaalsete matriitsite mõju sootsiate dünaamikale. Mis tohiks paluda just kui inimeste keeles? Otse loomalikult. Leera tähendab õpib tundma seriaali tegelaste mõju reaalsetele inimestele. Tõlkisin mõje tilalis. Jah, olis. Te vaatate siis kõiki seriaale. Tuleb vaadata. Issa, no tulge siis, ma näitan, meil on uus kodukino. No palju siis niisugune kvartel ka maksab? Palju? Kas tõesti on võimalik nii palju teenida? Mina ju teenisin. Te olete loomulikult pärimes. Loomulikult. Njah. Mis tähendab njah? Jah, tähendab, jah. Selge, kõik ärimehed on just kui sulid ja petlised, jah õige? Ei, ma pidanid silmas, et kõik sulid ja petlised on just kui ärimehed. Ärge rääkida, aga lihtsalt ei ole te odavate killast. Mul tuleb tihti kõrgemas seltskond ringi. Olen nimelt ajakirjanik. Niisugust ajakirjanikku, nagu Maksim, kas on oomist tunnetanud? Ei. Tõenäoliselt on tegub pseudonüümi. Juhtute kohtuma tervikeni minu poolt, vinged kirjutab. Tõesti, tõesti. Aga kelle kohtas? Need perenole nimi oli? Koshenkov. See samu.
Sesamone. Ja te istu, ma ei pannu. Ei, süüd enne tead. Kui süüd enne tead, kui tähendab ainult üht kahtlusalust. Ma ei saa aru, millest te siia tulite lobisema? Kas keegi veel tuleb? No, kaks paari. Võib-olla veeretame muneviga, mul on päris hea pilja. Aga võib, ma võin ka näe oma kollektsiooni veeleta. Mida te kogute? Nugegi tšaine mõjukub kõike, mis lõikab. Te olete ikka tõsine mees. No, kuidas siin? Ühtlasi võtame ka vennastumise terviseks. On see vajalik? Kuidas siis teisid? Kui vennastuda, siis vennastuda. Kuule, aga miks on nii, et kõikides seriaalides naispeategelased kaotavad kas mälu kui lapse? Te proovige kirjutada 100 seeret või keegi lange koomasse ja kaota vast. Tõepoolest, jah. Te tahate midagi küsida? Jaa. Miks te meile tulite? Arvate, et see muudab midagi? Mis te ei saanud? Mina kahtlen. Miks te meid siis kutsusite? Ega see on mina, Igor. No miks teie nõustusite? No miks teie nõustusite? Mul lihtsalt pole teist välja pääs. No see siis välja pääs. Eks paistab? Tohib, ma küsin veel midagi, aga mul sul. Proovi. Te riietute nii, nagu te sülitaksite kogu messu peale. Aga tegelikult mida ei huvita, kui me peale teie enda mehe. Nii imelikusega ei tundu, jah. Armastate mida. Mõelda vaid, aga teie. Ei suuda Igor ikka elada. No, seda ma olen sinna. Aga te ei karda? Mida? Mida? Mida tagajärgi? Aga see pole tähtis. See tähtis siis on? Vaimse imperatiivi kaotamine. Selle pärast riietud tegi nagu pagulane. Siin on pagulane. Võtke siis vähemalt need brillid eest ära. Ma ei näe, ma need ka mida. Mitte, mitte midagi. Ainult suuri erivärvisi laike. Vanama rääkis mu ikka, et Leena, kui sa nii palju loed, siis kirjutatakse sulle ükskord paksude klaasidega grillid välja ja keegi ei näe, kui ilusad silmad suga. See on tohanu silmad, on teid tõesti imemise. Teate, mul on üks Niina Ritsi kleip, mis sobib imepäraselt teie silmudega. No ei, võõras kleip. Ei, ärge saage valesti aru, mina ei ole seda korda kivannud. Mina olen siin jämedamas, aga teile peaks see täpselt panus olema. Ta on valmis ennast ülesse kooma selle mersu pärast. Oma auto juhaldamine kompenseerib mehe seksuaalseid frustratsioone. Mis asja? Ole tähtis, ma tahan juba. Mina ka, lähme joome vennastumise terviseks. No parem siis juba vestumise. No siis ju vestumise. Tundud siin. Kus oli kõperani lahti, et tundud siit välja. Lolli maja, kas vahest pakkate säävalt pikani jooksul? Vaata, ega mul võntsid ei ole laulud. Milleks sulle võntsid ja parukas? Kas sa suudad rääkida linnud teised inimesed? Milleks? Mis selles, et vaata, ma tõin sul korraliku maijaga. Jah, haustan tasemel. Hei, äkki kammime võõras kohas ringi. Ma ju valmisin laulud. No vabandus, mis siin see korraga raske pihta saada? Vaata, laulu kaetud. See pea võige koht. Sina jätsid ka kõik meeldima. Kõik papake. Sa ära minu papakeseks kutsuda. Miks? Oma vanakeste noore poefi kutsuvad teile tihti papakeseks. No mis, kus te vanake ma sulle ole? No muidugi, sina olid ju meelis parimas aastas. Kes siit siis kutsuda? No, oletame Anton Grigorjevits. Aga ees ja isa nimeti ei maksa kutsuda. Liiga ametlik on. Miks ametlik? Tead, käisin korda ja professoris kodus eksimit tegemas. Juhtsid tuleb kõne peale jalatulgadele ja küsid. Noh, Tihon Haritonovic, kas panete nelja? Ei, vastab kolme. Nelja saamiselt peab vähemalt õpikusse vaatama. Prinsipaalne mees. Osa, miks oli? Noh, pingutas üle. Näiteks tüübikas on kahelised. Santo Grigorjevits, vaatage ette. Ära üle pingutada. Ma ju palusin, et ei ole vaja kutsuda ees ega isane. No olgu, ma käisin tohtaks. No, hüva, jah. Aga... Ja käitu nii loomulikult kui võimalik. Vabalt, aga mida sa pakkid? Ja kus sa rääkid? Mitte nii loomulikult. Raasab siis kui töö tehtud. Privaat, kui sa on lehtis keleid maha hakkanas. Tudu. Pea. Pool nüüd ja pool pärast. Läksid augu pähe. Võta nahkust. Jumal, on ikka tänapäeval noortes ja kõne puhul. Oh my God.
hea volnika. Ja, see on mina, ja. Ja tule hiljem, ja. Ja, tead, see seaduse projekt on nii rabe, ja. Ja, kui lõpetame helistan kohe, ja. Suudan. Võtika tõras küll tosta. Poisikesed viskasid palliga vihte kätte, mis saanud maa oleks ka töönud. Oota, kas te olete Igor Pavlovits? Jah, teie. Anton, ja tema on Ksei. Parem Ksei. Kas teile väga noor nõin? Te teate nii kukus välja, isegi ei osa. Tead, kui Toska mulle ettepaneku tegi, oli teie parkeks seisundis. Ja ma lihtsalt kordsin tal ära öelda. Oli ju nii mukulake. Jah, oli. Oli. Aga kus teised? Ta peab, kui kõik on kohal, aga üks paar inimene millegi pärast. Öelge, ega me varem kohtunud ei ole. Ei ole. Muidu, kus ma teid võisin siis näha? Te pala ainult. Muidu, para ainult, mis lilla pihtnud on. Ma olen siin kusagi näinud. Toska ütles, et me lähme korralike inimestega chillima. Oi, tea, lubage ennast esitleda. Minu nimi on Anton. Maša, aga kuidas on teie isa nimi? Milleks isa me ei olu? Lihtsalt Anton. Mina oleks siin, ma olen tänu olnud. Oi, kes see võinud ta? Tema on Leera, ta on minu sõbranna, ta on psühhokultuuroloog. Sõbrann? Jaa, me isegi jõime. Kuidas see Leera oligi? Vennastumise õestumise teel. Õestus? Ma ei saa aru. No see on sama, mis vennastumine ainult naiste vahel. Kuhu sa mind tõid, Toska? Sina tead su. Väga meeldiv. Ei, siit edasi see. Kulab, ei näe ainult kulab. Oi, milline õrn käekene teil on. Aga silma, kas teile on kunagi öeldud, et teie silmad on vana Veneetsia klaasi värv? Kuule, kas te olete siin üks? Toska, ära ohista tüdrukud. Mehega. Väga kahju päeva. Mis kord su kinni kiidab? Ütleme kogu ta tahti, mis see meeste puutub. Sa ju ütlesid mulle. Aga kus Sergei siis on? Ma haksin talle oma kinsaine viitama, aga tema hakkas raamatust tuhti. Me siin ajasime muusumi pankrotti, ma olisin terve raamatu kogu ära. Nahas kaaned kutsed kirjad, disainerit tasemel. On teil disainerit. Palun kutsuge ta siia. Kuulge, aga istume meie juba nii kaua. Istume meie juba nii kaua lauda. Issa, milline suur purk kalamarja. Anton, kas teie tõite selle? Ah, tead, tüüd asi. Kalamarina kaustiski soodustavad erakordselt seda. Kas teil on sellega probleeme? Siis on parem Hispaania kärves või mandragora juur. Mis asi? No, see on umbes nagu viagra, aga palju parem. Mitte mingi juur. No, te, miks sa? Mäletad aega, siis olid Ilhan Haritonovicist. No ja siis? Sõi viagrat mägede kaupa. Andis otsad, otse andmise ajal. Aga ma ajal tüdrukaks jäävad istama pannud. Rahvael tuli vanaise ehkuses. Mis on, kuidas sa seda kõike tead? Lugesin. Ah, tead. Veensid ümber. Tuleb süüa seda kaamarja. Imisest öeldi kalamarja pole vast enam ütse. Jama, nii kaua kui raha on kui kalamarja. No, kas sa tõesti arvad, et raha ei saa kõike osta? No, ma ei tea. Ilma rahata pole mul siia ma ei õnnestunud midagi osta. Kuulemaks võtmine kool eluaega väljanda. Kuule, Leera. Aga kus mul aine on? Loe rohkem. Ära viin. Kes? Jäiti uskuma, kui siin samas seisab, ei tunnud ära, ja. Miks sul mõõras kleid seljas on? Kas ei sobi mulle? Su priilid on? Jumal, miks peita sellised silmi? Nad on vana Veneetsia. Toska, su kordab ennast. Leera, me tuleta meelde, milleks me siia tuli? No milleks te siis tulite? Igatahes mitte selle jaoks, mis teie. Pidar, ma olen teid kuskil näinud. Jälle! Kuulge jätke see korra, ah? Instruktsiooni kohaselt peame suhtuma üksteisesse õrna tähelepanuga. Samuti soovitatakse teha väikese kingitusi. Kuule, Sergei, ma kingitsen eluaegse koogule sulle. Ma ei saa nii imelmest kingitust võõra inimese käest vastu. Ole midagi, varsti oleme peaaegu sugulased. Ja, Leera, mina kingin selle kleidi ja need kingad sulle. Tänan, Maša. Õige! Kuule, kõigepealt istume lauda. Tähistame justkui pidupäeva. Tutvume korralikult. Jah, mina ei tähista esimest vaid. Peab seal on kommunistlik sabat. Aga mina
Ah, olen veendunud demokraat. Me ei täiesti mitte kommunistliku, vaid hoopis teissugus saavad. Kas tõesti Valpurgi öö? See on ju juba läbi. Mis siis? See on nagu sünnipäevaga. Enne ei või tähistada, aga pärast võib. Ka mis öö? Valpurgi öö. Pärimuse järgi korraldati igal aastal 30. aprilli ööl vastu esimest maid Kloksbergi mäel nõjasabalt. Lahedad nagu meil tuleb sabad kaipa. Linda peale, aga võivad võtame. Natuke nappus siin. Kõige tähtsam ütleb tõesti. No, kes meil siis on kõige tähtsam? Sina ikka, sina selle sabati kokku kutsusid. Ei, ma arvan, et esimese toosti peaks ütlema ikka kõige vanem ja kogenud meie hulgas. Turska, sinu peale siin. Olgu. Ärras, ma palun tõsta esimene klaas demokraatia terviseks. Ega te juhuslikud pitingud miitinguga segi ei aja. Ei, kui teil on mitte midagi ma segi ei aja. Te tuletage kas või korraks meelde neid nõukogudeaegsed silmakirjalike seadusi. Aga nüüd, me oleme vabad inimesed. Milles vabad? Kõigist vabad. On see siis hea? Oi, see on suurepärane. Me kuulume ainult ise endale ja ainult ise endale. Me oleme vabad otsustamaks oma kehad üle, oma saatuse üle, oma armastuse üle. Demokraatia terviseks. Hurraa! Hurraa! Ta mul nii tark temaga nõudna magadagi. Elad ei juhuslikult poliitik ei ole. No mis tähtsalt selle? Täna siis oleme kõik looduse lapsed. Noh, võtame! Kuulge, Igor, kus te tuli üldse pähe see kuulutuse avatada? Mis? Oho! Eks ma tean selle mängi ajal. No mis kuulutus? Sina ei tea midagi. Ei. Igor ütles, et me hakkame oma perekonda tugevdama, et meil on kriis. Aga kuidas te oma perekonda tugevdama hakkate? Ta ikka selgitas. Oota, aga mis seal kuulutuses siis kirjas on? Noor vabadust armastav vabad. Ilma kahjulike harjumuste ja kompleksideta tahaks kohtuda esimesel mail mõtte kaaslastega. Oh, nüüd on asi selge, mille pärast esimesel mail. Konspiratsioon. Ah. Ei saa ju avalikult kuulutada, et kohtume naiste vahel. Kui kõik ei ole nii arenud. Või ala arenud. Ah, väga naljakas. Mis seal veel kirjas? Noh, edasi on kõik nii nagu peab. Tema pikka kasvu, šatään, siniste silmade, sportliku keha ei... No see kohv, kas kuulutusest olid siis valetada? Minu arust oled sa kiilanev ja vara ja kõhukisega. Aga ma olin sul tään ja kõht, see on värgat ainult peale lõunasöök. Ja peale lõunasööki. Mis seal minu kohta kirjas on? Tema, kes see tähendab sina, on lepliku loom ka valatu õrn paksuke. Kurjus! Mis seal kirjas on? SDM välistatud. Mis aga siin? Sadomas ohis. Aga selles ma kahtu. Ma läksin hea meelega luua vajaga koltinud. Igor, kus kohast üldse svingib siis teada saite? Mis asjast? Svingis. See on ingliskeelne sõna ja tähendab tõlkes kõikumist, kiiret tempo vaheldust muusikas ja ülekantud tähenduses seksuaalpartnerite vahetamist. Ei, me ei hakka ju sõna otseses mõttes vahetama. Sving, svingi, ruiga. Täpselt sviga. Toška, mis sving? Sa ju ütlesid, et tuleb aus grupiga. Sina tead, sa on sving, ei ole kahjuks sa on pean ma teid kurmastama. Seksuoloogide või spesialistide arvates on sving grupis eksistruktureeritud eri näha. See tekis Ameerikas 60. aastatel seksuaalrevolutsiooni ajajärgul. Ma olen Lääne pressis päris palju svingi kohta lugenud. Kui võttis ikka kaua aine, kui meie nii jõudis. Jah, siin riigis saab, et see kõigist teast viimasena kuulda. Öelge, Valeria, kas te hoidute svingist kui see psühhokulturoloog või kui naine? No, alguses oli puht teaduslik huvi. Kui ma ka juhtusin lugema seda kuulutust oma rektusest, siis otsustasin enda väljale proovida. Parema oleks võinud kiirte peale edasi katsetada. Katsetad järgi ja mees võtab kätte ja austab sind. Jaa. Meie Sergeiga tunneme teinedest juba koolipingist saati ja oleme niivõrd lähedased, et selline tühi asi nagu kiirelt mööda kontakt võõraste genitaalidega ja oma meie suhtes ja mitte. No mis jama sa ajad? Meie mees arvad täpselt sama. Kuulsid, mida targad inimesed räägivad. Ma ei saa ikka mitte millest jau. Sa tahad, et ma seda võõra mehega petaksin. Ja see tugevdab meie perekonna elu. No mis mood? Mina petan ju sind ka. Siis me oleme just kui tasa. Poleks midagi. Noh, mitte midagi pole juhtunud, milleks seda kõike siis vaja on? Ma
Maška, ma selgitan sulle viimase korda. Petmine, see on siis, kui sa võtad endale armukese, teeskõik puud abikasat, jooksed salaja kohtamistele ja ostad talle minu rahes kinnitus. Aga kui naine petab mehe isikliku kontrolli, siis see ei ole petmine. Mis on siis? Siis on see swing, saad aru swing. Ameerikas on swing abilu kindlustamise peamine vahendaja. Abilu käigus tunnete teravust ülistud. Aga ühe kord, et te milleski kohusta kontakt uue seksuaalpartneriga, paneb abikasse uutmoodi hindama teinelise võimaluse. Paali kohas, kus on koht sellist jõledus kohku lugesid. Miks lugesid? Ise sekundarisest või jõudnud. Oma rektusest. Seal on üks Maksim, kas on olnud see artikkel. Monogaamne abielu ei muutuks monotoonseks. Tuleb välja, et Ameerika statistika väitel on regulaarselt swingiga tegelevate paaride seas lahutusi 4,5% võrra vähem. Tõesti, tõesti. Ta õhku leidas see sinu Ameerika! Teie maasta räägid nagu Finlaad. Kuule, mida läheneb see selles swingi kohta kirjutada? Ja nii näed asju. Näiteks doktor Nerlit näeb Chicago Psychoanalyysi instituudis saadva, et swing, see on kaitseklahk, mis lubab abikaasade vahel hoida intiimsuse sellist taset, mida nad on võimelised välja kannatama. Oi, jah. Teil ei ole mitte ainult imelised silmad, vaid suurepärane erudiktsioon. Ärge ajage, kus naisele! Ära soju, ma lõpetan. Mine lahutada oma oma? Joome naiste terviseks. Pea hoogud, Oska. Kõnged jooma vahele. Sina pea suu. Kuna täna on eriline päev, siis joovad mehed taamide kingadest. Taamide kingadest? Mis on täpselt nagu meil kindluses. Millises kindluses? Ah, ei ole kindlus. Lubage ma kingake. Mina ei luba! Võta! Võta oma king kohe tema kastele! Sel juhul ma lahtun! Säht! Mikk arvas nii hästi tule? Sel juhul ära mine! Tahad ma topid su koti raamat nüüd täis. Võtta ära! Võtta ära! Oodake, ma räägin tema. Mis sinu ka on? Mis on lahti? Ja sa ise ei saa aru. Ei. Mulle on see kõik vast. Aga mis ise võitjatest ja bandiitidest kindlustame neil juhul? See on ju hoopis teine asja. Miks teine? Lõpuga sa tõesti taha näha, kas see kõik lõpp ära pärast ajalehest kirjeldada. Sest on pomma. Ei ta ära! See aeg, kui ma siin pommi jaoks materjali kogun, muutub nais sekspo. Kas sa siis on? Halb! Ma olen teistunud sinu vaata. Niisugusena? Jah, niisugusena. Ja niisugusena ma meeldisin sulle. Sa ju ise üks, et me ainult vaatame. Ma ei ole süüdi, et nagu selgub ma informeerin meestele. Mitte meestele, vaid selle varale kiivas sohule. Tema kohdas. Ma küll ka. Seda võib kontrollida. Kontrolli on mina äärin ka. Jah, palun, Siri Joosenko, ma väga palun sind. Sa ju tead, ma olen juba ammu sinu käest midagi palunud. Eriti need kaks viimast aastat. Mis puutuvad siia veel viimased kaks aastat? Pea selgitama. Pole vaja. Jääb. Aga oma king võtta tema käest ära. Me oleme kohtu leppinud. Kallid svingerid, ma ütleksin isegi kaaslangenud. Oota, mis kaaslanged? No, kuidas siis veel teie poole pöörduda? Vaat vene keeles on alati seda, mis meil ees seisab alati nimetatud langemist patuks. Nii ma siis ütlengi. Kallid kaaslangenud. Minu mees jääb siia. Ühel tingimusel. No, millisel tingimusel? Alustuseks jõub igaüks oma naise kingast. Või ta on vastut, Oska? Sphinx ja kaine peaga ikka on.
Oi, kurat, see on küllaltki kallis heinsu. Meie abielu õnne nimene ei ole minu mehel küll mitte millestki pakkunud. Nii, põhjani. Aga mis sa istud nagu puuslikke? Korraga pihti, siis ma olen kolmel jäänud. Üks, kaks ja...
juhin teid esimese maiku. Mida te otsite? Kuidas teda? See on ju Võidu tupik maja nr. 69 korda 8. On. Kuidas teie nimi on? Vassili! Aha! Vassili! No siis on kõik õige. Oles teid nagu parem kusagi näinud? Ma ei saa aru, et siin kõik kokku leppinud. Ära sirista seltsin. Kuulge Vassili, aga miks te... Ilines! Neil oli miiting. No see on selge, aga miks te... Lipuga tuli. Ei jõudnud rajooni komiteesse ära viia. See on meil ju kaugel. Ei no aga miks ilma naiseta? Oled süüdi. Naisel naised pikettile. Meil tahetakse tehas käest ära võtta. Nad on uriused. Aga korter on teile aus. Konspektiivsest. No mõnes mõttes jah. Nii võib ju poolt vahetada. Üks, kaks, see oled ju oportunist. Mul teevas siia aitab nüüd rollikatsest. Vedasite meil korralikult ame, see on vahva. Aga ilma naised ka niisugustel üritustel ei käi. Ta ei vedanud meid aneksid, ongi põrandal. Kus sina seda tead? Tead. Kuidas teie organisatsiooni nimetatakse, kui see saladus ei ole? Seltsimeest ees mul saladus ei ole. Me oleme mõõtise võitlev saladi MES. Tervitused kaasvõitlejatele. Iss. Ma ei ole põrandalasega mitte kunagi veel. Pea sina suu. Kuule. Vassili, kust te võtate, et me oleme teie kaas võitled, ah? Kuidas kust? Jah. Siin on kirjas. Noor, vabadustarmastav paar, ilma kahjulike harjumuste ja kompleksid, et ta tahaks kohtuda esimesel mail mõttekaaslastega. Mis siin segastab? Kus võitled, ma aru? Ja siis tuleb muidugi konspiratsiooni mõttes, millised atleetlikud sinisilmsed paksukesed ei saada. Ja siis tuleb kõige tähtsam. STM välistatud. Kuradi sotsiaaldemokraadid müüsid töölis klassi maha. Viimse püksi nööbini müüsid maha. See tähendab vassiil, kus osasite, et STM-ned on sotsiaaldemokraadid. No, kes siis see on palju, kui vastakete selle ajakirja kaartiga vaatasite. Vaatasime, vaatasime. Meil on ajakirjas peal professor. Kuradi Jaak Vanagas. Enne õpetas marksismi, leninismi, tema märkiski esimesena. Mis selle ajakirja nimi ongi? Homo erectus. Ja kuidas seda tõlgitakse? Nii tõlgitaksegi. See on tõlkes sirge inimene. No täpselt. Nüüd saate aru. Millest? No üllatus, üllatus. See tähendab. Aja ennast sirgeks. Töötab inimene. Heida enda kaelas fondialistlik parasiit ja uus vene lurjus. Meie vana hakkas seda näes lausa värisema. Ütles Vasja, mine! Põrandalused on teada saatud. No, eks ma siis nii tulin. Proua, kas süü on meil teie kaelas? Issa, jah, ma panen lagu. Võtaks väikse vitsikese ka. Tšubais lurjus ei lase enam vetkare teadvõttesse külm on. Viskit või viinatest? Ah, rüüpaks seegi seda imperialistlik. Võidu tervisest. Tervikult sa ei saa kõik ära teha, et nad ei ta ei saa. Tõesti, tõesti. Niimoodi, vaatan, et keerutate siin kudalit, jah? Jah, peedame siin aega nii-öelda kodanlaste kohtu. No, eks meiegi enne vahest väikest isikoelust, aga ainult kontrollitud surannadega. Mis ma peaksin siis ära võtma? Seal on 20 tükki, siis pärast ma just sinu pidi välja valima.
Siin ei ole mitte mingisugust põrandalust organisatsiooni. Näed, sõbrad kogunesid. Lollitame veidi siin ja keerutame seda pudelit. On teil vast naljad. Tundsin kohe sisenenes, et vahetate poolt. Nüüd aitab. Mitte keegi siin poolt ei vaheta. Tead, võta oma soni ja liigu sinna põrandalu tagasi. Mis asja? Kuule, kosher kohv, no lase inimene sööb lõpuni. Vasja, sööd kõhud ees, siis lähed, eks ole? Kosher kohv? Sina? Mis sa töölistele lubasid, kui sa meie tehase pankret teasid? Tõbras, ärastaja! Kuule, käi välja minu majast! Sinu majast? See ei ole sinu maja! Sa oled selle varastanud! Kuredi töölis lassi käest! Kuradate siin euroremontjale, siis kurad...